Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-a wwiɣ-d ad wen-mleɣ amek ad tuqmem i yifelfel, ad tkunservim di zzit. Teẓram, ifelfel-agi daɣen akka, xtir-d amecṭuḥ, amecṭuḥ i yelhan, ma tkunserviḍ akken, ad teḥwiǧeḍ deg uxxam ala ɣil akkaki, ur d-yufi ara lḥal deg uxxam ifelfel, tebɣuḍ ad tuqmeḍ i lpizza, i cclaḍa, neɣ akkaki, ad tafeḍ yewjed. Voilà, ad teddmem, kkseɣ akka 400 gram, ad tgezmem, ad yirid bien sûr mliḥ, ad tgezmem akka, ɛla ḥsab akken ad teḥwiǧem. Voilà, tehri-yaki. Tzemreḍ ad tessewweḍ yes, d čekčuka, neɣ i les salades, neɣ akken i wen-d-nniɣ i pizza. Parce que tikwal tameṭṭut ad teḥṣel, wa s-d-yaɣen, tikwal ad tebɣuḍ ad tessewweḍ lḥaǧa, ur tt-tettafeḍ ara deg uxxam. Donc ad tafeḍ lḥaǧa tkunserviḍ s ufus-im, lḥaǧa propre, lḥaǧa zeddigen akken, bla ddwawi n berra. U daɣen akken i wen-qqareɣ kul yum, ma tirxis lxeḍra di lweqt-is, ma yella rxiset, yelha tkunservim i wasmi ad taɣlay. Nekk akken i la xeddmeɣ i ṭumaṭic, aṭas n leḥwayeǧ, lfakya. Donc ifelfel-agi, tzemrem ad txedmem même akkaki ifelfel iqerḥen. Nekkini d učči ur la ten-tettu ara kan aṭas, ur t-xdimeɣ ara. Donc nekki d leḥlu i la ssexdameɣ. Ad tgezmem yakk akkaki. Yelha ad tafem deg uxxam. Ma yella teḥwaǧeḍ, ur tufiḍ ara, yakk d leɣla daɣen. Atan twalam, ddunit attan tleḥḥu ɣer lmuḥal. Lɣaci yaweq meskin acu ara yečč. Xersum tameṭṭut deg uxxam tettaraḍ amek ad tcuḥ, amek ad texdem ḥaǧa économique. Pour économiser, voilà. Donc ad t-id-kfuɣ yakk akka. Daɣen ifelfel, teẓram-t yesɛa aman. Ad as-d-uqmeɣ daki snat n tjeɣlin n lemleḥ. Xaṭer lemleḥ-nni ad t-iṭṭfen, u lemleḥ-nni daɣen ad s-ikkes, ad s-d-issufeɣ yakk aman-nni yellan deg-s, parce que aman-nni muc ad t-sxeṣren. Atan. Ad s-d-uqmeɣ akka. Ad s-d-rnuɣ sufella, ad s-d-uqmeɣ akka snat n tjeɣlin n lemleḥ timeqqranin. Ad t-rwiɣ akkaki. Ur ken-yessefqay ara lemleḥ akka, ad yuɣal ad s-ikkes irkel. Bṣaḥ ad d-yeqqim deg-s cwiṭ. Wakken nettat ikunservin ur ixeṣṣer ara. Akka. Tura amek ad s-xedmeɣ, ad t-id-rreɣ ar tseksut. Ad t-id-rreɣ ar tseksut, iwakken ad uddumen waman-is ɣer lqaɛ. Lemleḥ-agi akk ad s-d-yessufeɣ aman-is, ad uddumen. Umbeɛd, ad wen-d-kemmleɣ amek ad ten-conserver. Pour l'instant, kaka yeqqim iḍ kamel. Aql-i uqmeɣ-t deg wass, arma d azekka, ay uɣaleɣ ɣer-s, ad kemmleɣ la recette. Atan tura ǧǧiɣ-t iḍ kamel di lemleḥ-nni. Atan walit acu i d-yefka n waman. Ffɣen-d yakk waman-is, parce que aman-agi tura ad t-isxeṣren, Lukan ad qqimen kan akken. Ad teddmem tura, ad teččaččarem tibellarin. Atan amek i yuɣal d asellaw. Voilà. Anegzum, akken i wen-ihwa kan ad t-tgezmem. Tzemrem ad txedmem akka kima am ifelfel iqerḥen. Teẓram, di ccetwa ifelfel iqerḥen n ccetwa, les serres-nni, ur yesɛi ara lbenna, ur iqriḥ ara yakk. Donc, ifelfel-agi n lexrif, tuqmem akka, tafem, di ccetwa tafem yeqreḥ. En plus, atan teẓram belli di ccetwa ay yettaɣlay aṭas. Voilà, la quantité xedmet ayen i wen-ihwan. Teččarem kan, nekk xedmeɣ daki 400 grammes ifelfel. Xedmeɣ-as snat tjuɣlin n lemleḥ. Waki ad t-ikonservin ur ixeṣṣer ara daɣen. Waki akked zzit. Atan, kkseɣ-as-d yakk aman. Atan amek ara teččarem tabellart. Ad txedmem yes les pizzas, ma yella d leḥlu. Ad t-id-teddmem ad tessewwem yes čekčuka, kullec. Ad s-txedmem zzit akin, voilà, taki. Umbeɛd asmi ara yekfu, tesxedmem-t yerkul, zzit-agi tzemreḍ ad tessewweḍ yes, bien sûr, parce que s rriḥa ad tafeḍ, elle est aromatisée s ifelfel. Ifelfel leḥlu, ad tessewweḍ yes leǧwaz, ad tessewweḍ yes čekčuka. Voilà. Atta, ad wen-teṭṭef akkaki ayen i d awen-ihwan. Ad tbellam mliḥ, ad tsersem akkaki, mačči obligé deg frigidaire, surtout imi d ccetwa-agi i d-iteddun, ad tserseḍ deg balcon, neɣ deg placard, neɣ anga i wen-ihwa. Voilà comment conserver ifelfel leḥlu, yakk d ifelfel iqerḥen. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo-yaki. Partagit-tt d twacult-nwen yakk d les amis-nwen. Abonnit s aniwel n Sisi. Activit la cloche de notification iwakken ad ken-id-yaweḍ wejdid. Ssarameɣ, ma yella tebɣam, teɛǧeb-iken neɣ ur ken-teɛǧib ara, ǧǧet-iyi les commentaires, ad wen-d-répondiɣ fell-asen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.